Señora, kua ta bo nòmber? Mi nòmber ta Astrid Pris. Señora Astrid, konta nos kon tabata e bida di señora promé ku señora yega Iglesia Universal. Mi bida tabata un bida hopi bruá antobra ku mi tabata tin hopi problema di malesa i mi tabata ta un hende ku tabata rabia hopi pasobra ku kiko ku nan bisa mi mi tabata kla pa kontestá anto. Siguiendo e kadenanan di iglesia di djamars di pa mi por haña mi sanashon di malesa, mi por bisa awor aki ku mi tabata tin un malu di asma ku mi no tin mas, di ora ki aktualmente awe e reunion di awe mainta ku mi a partisipá den djele ku mi a yega ku un dolor na banda mi barika matris nei anto den mi lomba hasiendo e orashon e dolor a bai ke men di mi ta sinti mi hopi bon aktualmente mi ta ku pas hopi pas den mi bida. Señora por konta nos un tiki mas dikon señora tabata rabia hopi dikon e sintimentu ei Señora tabata ku algun situashon ku tabata hasi señora kisas rabia lié òf keda ku hopi rabia o molestia na señora su kurason? Dor di foi chikitu mi a nase ku un problema, anto semper mi a keda ku un manera un rabia riba mi hendenan, riba mi famianan ku laga bisa mi mama ku mi tata anto. Pa kita tur duda ku ta otro hende, mi mama ku mi tata. Ku mi no a nase, mi a nase pero mi no a wòrdu kriá serka nan. Anto bo ta nase, bo ta keda ku un sintimentu di renkor pasobra ku otro hende ta tin ku lanta bo i bo ta tin ku tuma nan siñansa en bes di siñansa di bo mama ku bo tata. Esei tabata un kos ku tabata duna mi hopi hopi rabia pasobra ku mi bisa pakiko mi a hasi, pakiko nan a bini riba e mundu aki anto, pakiko nan a trese mi. Anto esei tabata e problema ku mi ta tin hopi rabia ku un hende bisa mi un kos hasi mi un kos mi tabata kla pa kontestá nan bèk. No ta importá mi ku tabata hende grandi ni ku tabata mucha, pero mi tabata tin un spiritu laga bisa di renkor ku mi tabata kontestá tur tur palabra ku bin kontra mi. I aworaki kon señora ta? Kon e kurason di señora ta? Pastor, awor ki mi kurason ta hopi trankil, mi ta hopi trankil mes. Apesar di esei mi ta gradisí Dios ku Dios a duna mi e mama ku e tata ku mi tin i ku mi ta na bida awor aki ku mi por sa ta ken mi ta. Esei ta e bèrdat. Awor aki nos por bisa ku e Spiritu Santu a hasi un obra den Señora pasobra pordoná no ta fásil. E renkor kita for di e kurason, tur loke Señora a pasa no tabata fásil. Anto Señora ta kere ku e Spiritu Santu a hasi un obra den Señora? Un obra so hopi. El a cambia mi completamente. Anto mi por bisa, tendiendo, biniendo e oracionnan, scuchando e palabra di Señor, mi bida a cambia y e ta sigui cambia den nomber di Cristo Jesus.